بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай вовшахкхетар, вай гулам ас дӀаболор бу, Делан пурбанца, вежарий пурбанца. ТӀаккха тахана, алхьамдулиллах, сийлахьчу АллахӀ Дала дуьххьара мархий баттах лаьцна ши-кхо дош эр дара ас. Сийлахьчу АллахӀ Дала кху дийне хьакхачийна вай, и АллахӀна хастам бан безаш, АллахӀна шукр дан дезаш хьал ду вайгахьа, тахана мила-мила, хьанна-хьанна луш агӀо яц кхара, и мархий бутт кхаба, оцу мархий баттахьа аьтту хилар, яа хӀума хилар, тӀаккха вижа гӀаттар хилар, тахана хьенна-хьенна а бац кхуза иза. ТӀаккха иза доккха ниӀмат ду сийлахьчу АллахӀ Дала шен лайшна луш. И цунаха вай уггар хьалха АллахӀна шукр дан деза. АллахӀна шукр дан деза вай, вай окху бетте хьакхачийча, и сийлахьчу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна накъосташа а, массо а хенахьа церан хуьлуш хилла йолу гӀайгӀа, уьш шаьш оцу бетте дӀакхачадар доьхуш, АллахӀе доьхуш хилла цара: «اللهم بلغنا رمضان», бохуш. «اللهم بلغنا رمضان», бохуш, церан Ӏадат хилла, суннат хилла. ТӀаккха тахана вай и «بلغنا رمضان» ца боху вай, амма вай оцу Рамадане вай АллахӀ Дала шен пурбанца дӀакхачийча, АллахӀна шукр дан дезаш ду вай. ТӀаккха и АллахӀ Дала вай кху бетте хьакхачийна хилча, АллахӀна шукр деш, иза вай дегӀа тӀе арадала дезаш ду. ДегӀа тӀе и шукр арадала дезаш ду иза, хьан арадолуш ца хилча, хьо кхоччуш шукре вац хьо. АллахӀна кхоччуш шукре вац хьо, иза арадолуш дацахь. Цундела вай тахана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», аьлла-кх, и мархий бутт Делера, АллахӀаца уггар хьалха иман диллина, Делера дикане сатуьйсуш цо и мархий бутт латтабахь, цхьана хьадискахь латтабахь аьлла ду, вукху хьадискахьа кхобахь аьлла ду, тӀаккха «غفر له ما تقدم من ذنبه». АллахӀ Дала цунна дӀадахана долу къиношна гечдийр ма ду. И АллахӀ Дала вайна луш зама ю яра вайга вай юхадерзийта, вай яхана йолу хенаш вайга наверстать яйта. А тахана нах болх беш бу, къахьоьгуш бу, шайн дахарца, шайн мел болу, шайн мел долу хӀума оцу шен дахаран дуьнен чу а доьлла, Ӏаш ма бай тахана адам. ТӀаккха динца хан кӀезга а йой дин тӀехьа, я динца бала болуш кӀезга нах бу. Цундела АллахӀ Дала и адам довза а девзаш, церан хьал довза а девзаш, АллахӀ Дала къинхетаме бутт байтина вайна. Беркате бутт байтина вайна. И оцу беркате баттахьа, и АллахӀ Дала и буьйсанаш, оцу буьйсанашкахь беркат дина вайна, и буьйсанаш латта, и Къуръан деша, цу тӀехь къахьега, и вай муха олу цунах, и тӀедогӀуш долу шаранна кечам бу-кх вай беш берг. Я дӀадахана долу шаранна ца дина дерг ду-кх вай, вайна Дала луш агӀо ю-кх иза. ТӀаккха новкъа долуш долу шайтӀа дӀадоккху сийлахьчу АллахӀ Дала. ТӀаккха хьуна новкъа долуш долу мел долу хӀума дӀа а къовлий, АллахӀ Дала хьуна шена тӀеверза боху хьоьга. Хьайн дӀо диван кӀел дӀатесна болу куза хьаэца, хьайн ченах Ӏиллаш долу мусхьаф хьалаэца, и АллахӀ Дала хьуна цунах бахьана а дина, цунах беркат а дина, АллахӀ Дала гечдинчарах вай йиш ю хьо. И цундела Делан Элчано муха аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, мел долу хӀуманах ваьлла шуна, я бутт а бена оцу баттахь Дала геч ца деш, цу баттера иза араваьлла аьлла. ХӀаллакьхилла ваьлла шуна аьлла, цу йоккха хасаратехь ву шуна, и оцу батте вала а ваьлла АллахӀ Дала геч ца динарг. Цундела вай къахьега дезаш ду тахана, АллахӀ Дала шен къинхетамна шен лайшна белла бутт бу яра, цхьанне белла бац яра вайна санна. И цунах вай АллахӀна шукр деш, Ӏибадаткахь садуьйлуш, сагӀан тӀехь садуьйлуш, Къуръан тӀехь, ламаз тӀехь, массо хӀуманна тӀехь садуьйлуш вай я бутт дӀабахьа безаш бу, сийлахьчу АллахӀ Дала беркате бойла я бутт а, кху баттахьа сийлахьчу АллахӀ Дала вай къиношна гечдинчарах дойла, АллахӀ Дала къобалдинчарах дойла-кх вай, вайгара Ӏамал а, вай дегнаш а АллахӀ Дала къобалдинчарах дойла вай. Кхул тӀаьхьа ала лууш дерг хӀун дара?